Soyo kuligia kirogo kyobo msio kurwase ward ya Kisii Central Kennedy Mogire ni gaburi serikali ye county kubwatira na mone serikali nene asiganga yogo siria marua aliakorosigwa angene chiskuru bagokone kibunangosie kabale chinyombo cyo kwegokia chirichire ange neskuru anekera matemo agochi akolekano muri kitso Mildred Mumanyi no roboti rwasenchera yobwekirano Lituko lya kabere 9 ase oyo kubolia ekerogo kyobo MCA bwa Kisii Central Ward Kennedy Mogire agendrete kwenana ebinto au bunachi geometrical set chi pencil chirura gatie binde binge eliogokonya aborokigwa asamatemu aba manene guchakera Jumatatu. Mogire nigo airari bagali abene eliogosaba chinyomba cyo kwegokia chirichire angene chiskuru kurusiwa aroro na kugania okubwatera na kobeo ne serikali eliogotanga omuchando bwa mariogo yogotindia oborai bwechingenje cyonse kubwaterane bosiria ebinyugwa bikoni wange nese abana bagosomera gose chiskuru eko rogo chikago gotebanga nyombe nde yonsi yera ase ebinyugu bigotoka ebe obwale bw'eki kilomita 2 korwa ase skuru ende yonsi egesongo bagotabanga far from a learning institution aiga stole ne skuru ekorokwa Kisii primary elegatigati yomuchioge tembe gosebo songo atokubolia oborai bwa serikali ye county nabo igono oborai bwa serikali yanene bateme gokonya gusukia chinyombe ichichera nabo igo baligie bali bakoni ibinyugu ebibe angene chisukuru na mone skuru eye asengenjyo bwange bwaye mono ne omuchyo monene Gusii Chinga kechecho omokonyi bwo mwalimu omonene bwe skuru ya secondary ya Kyamabundu nigo akangambu ya mono ase obokonyi obwo na kubaganiria abarokigwa amaya asamatemu abo Tambu ya manasa ukonyi nyori tukolia lero asabana gusirwa sibintu baje kumya okora matemu geometrical set jiraba ni bindi bya mono sana na inde tolete kubashwanga abalimu bakoje gasia basi ukore syllabus ba prepare abana bya revision bona ya edit abana no bali school abana mbya bali and that ko debanga saba ibuli bakema ku secondary no se muri na barai ntore prepared ntwege ndinga matoke ago chibocha ya matemu aya namayali omoroki wa bwekerasi gye 11 gose form 3 nera nigo aganiria abamu abamaya ase na barobo bagendete kwealigania mutu ya matemwa amanene arachekoba omwali bwo mwakoyo oyo oturubanetiwe nebinyinyi bya COVID-19 na koirera ekalenda yekisemigo chenchia. I want to wish the faculty a success in their upcoming exams. May God bless them and may they pass with flying colors. Yongo ripotelia egetaseni kia Ndizi TV, elietaliane Mildred Mumanyi.